Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит усутә визитла Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымбеи Владислав Суркови рылацәажәеит 2017-2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа анагӡареи, иара убас 2020-2022 шықәсқәа рзы аинвестициатә программеи рызҵаатәқәа. Гагра ақалақь ауааԥсыра ӡынгьы-ԥхынгьы фымца лашарала реиқәыршәара аус аҟны еснагь ауадаҩрақәа рԥылон. Убри азоуп Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаа иҭагӡаны актәи афымцеихшарҭа ҿыцны аргылара заԥшьгаз. Владислав Суркови Валери Бганбеи раԥхьа иара иаҭааит. Афымцеихшарҭа ахархәарахь ирырҭеижьҭеи рацәак ҵуам. Араҟа ашьаҟақәеи амыругақәеи зегь ҿыцны иқәыргылан. Афымцеихшарҭа аусура иалагеижьҭеи акыр иманшәалахеит ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәара. Афымцеихшарҭа аҟаҵареи амыругақәа раахәареи ирықәхарџьын 150 миллион мааҭ инарыцны. Владислав Сурков аусурақәа рынагӡашьа ахәшьара бзиа аиҭеит. Иазгәеиҭеит ауааԥсыра рсоциалтә проблемақәа рыӡбара акыр шаҵанакуа атәы. Афымцеихшарҭа аҟнытә алашара зыҩнаҭақәа рышҟа инеиуа ауааԥсыра маҷҩым. Это узловая подстанция Гагрского района. Снабжает электроэнергией всю центральную часть города Гагра. Примерно порядка 5-8 тысяч жителей. Сынтәа аҵарашықәс ҿыц алагамҭазы ахархәарахь ирырҭароуп Лыхнытәи абжьаратә школ. Валери Бганбеи Владислав Суркови ашкол иаҭааит. Араҟа аҵара рҵарц рылшоит 500-ҩык инарыцны. Ашколтә уадақәеи абаҩрҵәыра ахьымҩаԥыргои ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәоит. 2017 шықәса рзы ҳалагеит. Иахьа 19 шықәса азыҳәаны плансгьы иҳаман, ҳусурақәа ҳаркәшеит, ҳалгахьеит. Инхаз ҳәа иҟоу зынӡа имаҷӡоуп, даҽа мызкы ҳаԥхьаҟа иҟоуп. Владислав Сурков ахыбра адәахьала дахәаԥшит, аҩныҵҟа дыҩналан ибеит. Ашкол аиҳаби иареи реицәажәараан еиликаауан аҵаҩцәа шаҟаҩ ыҟоу, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгашьа ргәаԥхо, иргәамԥхо. Ашкол аиҳабы илҳәеит ари аҩыза ахыбра иазыԥшуижьҭеи акыраамҭа шҵуаз. 80-ҩык ашықәса аахижьҭеи, нас, ашкол аус ауан, аха изахәҭоу еиԥш акапиталтә ремонт егьи ҳәа ус егьыҟаӡамызт. Ииашазы, ҳхыԥхьаӡаргьы даараӡа ирацәан, 700-ҩык инареиҳаны иҟан. Уажәытәи аамҭазы иуҳәозар, нас, уи иашоуп, аҭагылазаашьа иахҟьаны ҳхыԥхьаӡарагьы имаҷхеит. 100-ки бжаки рҿынӡа ҳнаӡоит, ҳнаӡо ҳаҟоуп, аха Лыхны дуунӡа азыҳәа уи ахыԥхьаӡара, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара имаҷуп. Аха уажәы аиҭашьақәыргылара ахыркәшарахь инеит, агәаанагара ҳамоуп, иара ахәыҷқәагьы избо, ииасуа роума, егьысгьы аҭел иасуеит, егьи нас ихынҳәуа ирацәахоит ҳәа усоуп уажәтәи аҭагылазаашьаҿы изаҳбо. Аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла ахада ицхырааҩ Владислав Суркови ашкол ахыбра ианахәаԥш анаҩс, Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Аб Басариан Владислав Сурков иирбеит Лыхны ашҭа, иара убасгьы араҟа игылоу абаашқәа, изеиҭеиҳәеит дара рҭоурых. Анаҩс ауахәама аҩныҵҟа иҩналеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит усутә визитла Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымбеи Владислав Суркови ирылацәажәеит 2017-2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа анагӡареи, иара убас 2020-2022 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа рызҵаатәқәа. Те задачи, которые мы ставили и решались с Российской Федерацией, они достаточно активно развиваются, решаются, и те объекты, которые входят в нашу инвестпрограмму, особенно в части школ, детских садов, практически к 1 сентября двери этих школ откроются. Ну и самая большая благодарность, конечно, то, что мы сумели практически за этот короткий промежуток времени реализовать те задачи, которые мы ставили перед собой, и благодаря той финансовой помощи, которая есть со стороны России, эти задачи интенсивно решаются. Очень радостно, что уже какие-то объекты действуют, какие-то, в том числе такие важные, как школа, 1 сентября откроются. Поэтому самое позитивное впечатление от дороги. Очень рад Спасибо за время, что мы сегодня имеем возможность встретиться, поговорить. Все структуры власти в Абхазии настроены вами на очень конструктивный, профессиональный подход. Сейчас у нас очень гармоничные отношения в экономической сфере развиваются между нашими правительствами. Мы, естественно, по мере сил этому содействуем, поэтому видим конструктивный настрой, видим понимание общее этих проблем, общий настрой на решение задач, поэтому я думаю, что у нас сейчас очень хорошая фаза сотрудничества, очень продуктивная. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы аконкурс рылаҳәоуп. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара аофициалтә саит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аконкурстә комиссиа ҳазну ашықәс нанҳәамза 9-нӡа иаднакылоит аконкурс аҽалархәразы арзаҳалқәа. Арзаҳалқәа рыдыркылоит абри аҭыӡҭыԥ ала: Аҟәа ақалақь, Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа 32, аминистрцәа реилазаара аусбарҭа аканцелиариа. Аиааира згаз ҳәа дыԥхьаӡахоит аконкурс документациаҿы иазԥхьагәаҭоу аусурақәа рыхәԥса аасҭа еиҵаны ирыдызгало. Аконкурс рылаҳәоуп ԥхынгәымза 29 рзы иҭыжьу адҵаҟаҵара ашьаҭала, иара убас аминистрцәа реилазаара аконкурс комиссиазы аԥҟара инақәыршәны. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахыбра аиҳабыратә хыбрақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы адгыларала Ананҳәа 1 инаркны деиқәыршәа ахәыҷы ашкол ахь захьӡу агәыҳалалратә акциа аусура хацнаркуеит. Иара мҩаԥыслоит ҳазҭало амза нҵәаанӡа. Хықәкыс иамоуп зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҿы изызҳауа ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Ари аҩыза апроект аиҿкаара аидеиа лызцәырҵит Ада Адлеиԥҳа. Ари аусхкаҿы ацхыраара лырҭоит аволонтиортә еиҿкаара «Ахәыҷы ицхыраара». Иарбан цхыраароу ахәыҷқәа ззыԥшу, насгьы цәыббра 1 дара рзы насыԥла иҭәу мышхарц азы иҟаҵатәу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Деиқәыршәа ахәыҷы ашкол ахь захьӡу акциа азкуп иааигәахо ашкол ҭалара. Ашәҟәқәа, акаламқәа, ашәыгақәа, ашәыра, ашколтә форма, ашьаҵатәы уҳәа раахәара злымшо аҭаацәарақәа маҷым Аԥсны. Уахь иаҵанакуеит ахшара рацәа змоуи социалтә ҭагылазаашьа уадаҩуи аҭаацәарақәа. Уи иахҟьаны зхәыҷқәа ашкол ахь изымшьҭуагьы ыҟоуп. Ари аҭагылазаашьа зыблала избахьоу аволонтиортә еиҿкаара «Ахәыҷы ицхраареи» апроект автор Ада Адлеиԥҳаи рҿаԥхьа дҵаны иқәдыргылеит иахьынӡарылшо ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара. Скоро 1 сентября. В этих семьях есть детки, которые никогда не ходили в школу, а им уже 9, 10, 11 лет. Они не были ещё даже в первом классе. Их родители даже не понимают важности того, что ребёнок должен пойти в школу и получить образование. И говорят: нам нечего им одеть, мы не можем отпустить ребёнка в школу и так далее. Поэтому мы решили создать такую акцию, назвать её «Соберём ребёнка в школу». Эта акция проходит во всём мире, и она и в Абхазии проходила, и не единожды. Вот силами волонтёров мы решили провести её. Зыӡбахә ҳамоу акциа қыҭак мамзар қалақьк мацара акәӡам иаҵанакыз. Ԥсоу инаркны Егрынӡа ирыбжьанакыз 42 қыҭа рҿы инхо 136 ҭаацәара ацхыраара рыҭахоит. Урҭ рсиа шьақәдыргылеит қыҭацыԥхьаӡа рҟны иаԥҵоу аилакқәа. 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа адгылара рҭахуп. Урҭ рахьтә сынтәа актәи акласс ахь ицоит 66-ҩык. В таких вещах вообще сложно отказать, особенно когда что-то касается детей. Ну, помещение предоставляем, потом по возможности материально поможем, тоже какие-то канцелярские, что-то там, школьные принадлежности обязательно закупим. Покупаете что-то для школы, приносите в госкомитет. Либо мы открыли, на одного из нашего волонтёра была открыта пластиковая карта, на которую можно перечислять денежные средства. Также помочь можно, да, копилка добра будет установлена в Сухум-Молле у эко-лавки на первом этаже. Арҭ ахәыҷқәа зегьы шәара шәыцхыраара рҭахуп, маҷк иадамхаргьы шәлагала ҟашәҵар, уи дара рзы акыр иаԥсоуп. Азҵаарақәа зызцәырҵуа абри аномер ахь аҭел шәасларц шәылшоит: 7-503-503. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии Аԥсуа ҭҵааратә институти мҩаԥыргоит Кавказ азы аибашьра 75 шықәса ахыҵра иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә практикатә конференциа аматериалқәа реизга аӡыргара. Уи ҟалоит Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы нанҳәамза 2 асааҭ 14 рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзар ақәа леиӡом, уахынла 18, 25, ҽынла 26, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.